我因为讲阿美，因为有国语的哈，我这个国语也是没有什么标准，因为是我小时候读纽大学毕业的，就国语不标准。Haleluya. Kansiya to mikomi no Wama. Ako kikay nira, takowanan a polong ya kasikay. Na kasikay no mako, 以前20多年了, na kasikay no mako. Ira ho itira tatelan, makasikayay ako. 这个见证是在旧教会有见证过了，已经20多年了。所以我每天都想这个神的恩典，所以我回来再，应该再见证一下。 Ira salikaka ko, mako a, ya, malitay ko, pafeli no Kawas a, hang, ya, mikomi. Mako i, i taminay, ya, caay ko tayal i, i taminay, caay ko tayal ko akasikay, ya, harateng. I taminay kona akasikay mako, matengilay, i talata ko salikaka, tapi liyaw a mimang ko pitengil, sa ko niya harateng. Kansiya ko Wama tini kakarayan. Ya, mikalic to taminay. Safaay kami aci Somintaw. Mikalic to milaw cangyang ci Somintaw. Ya, o to kaysiya i, hatini, malingad ko tamina, ko sowal ira. Ano malingad, malingad mamaan, ko niko kami o singin. Ya. Ira ko na faliyos i, samaan ko kini lingad, a kini na tamina kami. Ta o sowal no kaysiya i. Talifay to kona fali to Taywan i, hay ko malingad. Talifay anini a romi'ad i. Papacem malingad. Hay, malingad, malingad. Ani. Kawas i, malo kalingadan to cila i. Lima ko toki, miliyasay to kami i minato. Kami i ikang, tayra i kinsasyo. Maherek pakinsa i, masadak. Tayra i fawahan no minato i, toma naito. Itiya 12月12号，下午5点我们就出港，赶到高雄港口的门口外，就已经天黑了，toma naito. Lahan no fali i, nai koran no faliyos haw. Ta'angayay kora fali. Itini kaykiw i, tahira i nanakiw, hakiw. Pasokaykiw i, kiwkiw, ta hakiw. Ta'angayay, olahan a tapelik i, ta'angayay. Olahan a o riyar i, mate i sapat, sanay ko riyar. Hay, samaanen, malingad sanay ko kaysiya i, malingad kami. Ada kami minato i, nimaan ho. Fote' to. Fote'ay to kami, kami kafote'an. Ya. Comikay no tamina i, milipa'ay to to pasikaykiw. Ora to hiya, tatiihay ko riyar, ora hana tamina i sato taniya kaninih sanay. Kansiya, minengnengay ci Somitaw pasi'ay ikor i, ma'araway ira kora siyawting niyam to nifalod, mafalod, malafotay kora safalod no siyawting niyam to pifalod. Ora tora sa siyawting, satawataw sanay, maca tora taplit kora pisa to keni. Ora to ci Lekay, kalomowad, kalomowad. Liyawen kora siyawting a nifalod, malafotay ko safalod nira. Kami tihi, mapalalay kami maemin. Lomowad kami. Nengneng han no tatoki, yo to, ciwnici, tora fili. Ya. Aya, ciwnici. Sasamaan haw koni, ora han a riyar i. Sakowac, sakowac ko kaftas no taplit, o fali han, aya, mato'emay ci ka'araw ko. Ini ira kay ko, tay ka'araw ko kakifton nora to'em. Ora ta, pifalod kami satapang. Ya mako sa a nitatiwan i, ya ka'eled no sapica'it to a siyawting, salokawit. Tatiwan ako ra ka'eled. Tatiwan ako, kamelengan. Taway ko a siyawting, loplocan. O, nana, mako ni, takafo'ot, sa, kaharateng. Ya mitatiw, fetfet, nana, kamay ako, ra ka'eled. Oyanan to, haw. Akolong ka taplit, mato'enih ka tamina. Caka polo' ka safit, kani to, patay kako itini i riyar. Ya, matefad kako i. Ya, ay, salikaka ci, ya, ko paka'araway. Matefaday, matefaday ko saya tamdaw, nanay a latek ci Lekal. Ya, matakatak ako ci Lekal tayra polisi mistopi. Mistostopi, iraay aca ko ikiasi no tamina a comikay. Ira seday, seday tamina a comikay. Kako tiya patefoay to ko i riyar. Patefo ako ko i riyar. Malenengay aca ko patefo nani fekang hiya. Ora to ira a makoso ako ko sa, halalifet to ako. Kanga'ay ko mika o sakalifet to kami pol a micokal. Kansiya. Pahpol ako ki ama koco ako i, to kita to kami dangon, haleluya, kansiya ci. Ato, to haleluya, kansiya ci kora pidangoy i riyar. Oya han niya riko' ako, o lalingko aca ya masasangkakay a lalingko, o lalingko ako, tanohan cokong, saya kasinawan itiya. To ciwnikak, ciwninici itiya. Oya han a riyar i, tangoy a riyar. Ya, midangoy kako haw i, ma'araway ako dawdaw no tamina. Samaanen, yoyen to i, matang matengil a nimaan, ora ko honi no tapelik i, caay to ka, ya ko hanghang no riyar o fali. Ora to, saya kali. Haleluya, kansiya ci. Haleluya, kansiya ci. Ya, nasa a midangoy a honi, matapo no riyar ya. Sisi tao kora pising haw i, matapoay ko caw kalas. Ano hatini ya, ano ko pising ako misasifing. Samaan i to ka, sa ko pising ako, ala, ya, haleluya, kansiya ci. Ya, ka, kinatani, ato mata ako, sa kacengawan. Ya. Caay ko sasela i, haleluya, kansiya ci. Caay ko sela i, haleluya, kansiya ci. Nahatiya i, mafana'ay to to, nanci to, ora fii, ora fii, ko kasakatefad kira. Ini, ya, nahatiya ko pidangoy ako hiya. Maharateng ako ko kacahiw no tiyad ako, mana kacahiw no tiyad ako kini, samaan, salama, nanti to tapelik kora pidangoy tangay, sa kora riyar kira. Ya, saliyan ko Ama, haleluya, kansiya ci Ama o. Hatini, maharateng ako ko cahiw no mako i. Iraay ha Ama ko hakakaenen no mako. Todong na hasaka, noktok no tiyad no mako. Ya, haleluya, kansiya ci, sakapidangoy ako. Nasaka kapi, han a kamisali to Kawas i. Kawas i, ira ka senap sanay itini ako, mana ko na senap sanay itini sa. Capat han ako kalang. Ora nani tangsol ko salikaka komaen kiya kalang. Maemin ako kacecay a kalang a komaen i. Ya. Asa ho, ya, aca ko cecay, nani ko na misengapay, capat han koya kalang. Makaen ako ra tosa a kalang haw i, kansiya, lahi, ratiya ko, awa ka, ala to lacay. Soniyanan sato i, awa sanay to kora kalang, mitafing tatirengan no, oya tosa a kalang ko makaenay ko. Kansiya, pafeli no Wama, pafeli ni Yis ko nitakowanan, pisali ako, harateng ako. Hatira haw, pitango kako haw i. Ya. Talitemoh kako tora ya, tora cikay no 'elos a latek i. Sakitak sanay ako mi'inoay ko nanom no sodaw, ta ko kita cira. Haleluya, 感谢主 Ama aw. Tatini sa ko kita ci, aka ho pafelien kako Ama, tatini a kita nanom paliyasen kako. Haleluya, 感谢主. Sa ho, pakala to, ora kita ci, kat sanay ko tiya ora kita. Taman awaay ko rikor, nani ko, cecay ko lalan ko, o wacay sanay. Kansiya. Sa ho, pakala to, 1分钟 hakiya. Miliyasay to kora kita, ya, to kora kita nora riyar, kansiya. Oniyan to kita no nanom kini, kansiya Ama, awaay to kona kita. Ko Kawas a mikansiya. Na satira haw i, haw ni iraay kora ma'elos. Sanay hato mitaktakay ko si'elac kora haw ni nora 'elos. Ya, tayra takowanan. Maliyonay ko kako tiya, maliyonay kako, mafana'ay kako to maliyonay nora 'elos. O siya sanay to kora o awa to kami, cot kapidangoy, kako liyon sanay. Kansiya. Ano 'alolongay kora kaliyon nora 'elos i, maparengay kako salikaka tini kano no nanom. Kansiya i sekalay, liyon sanay kako maharatengay kinapinay, maharatengay ko kinalimay ko mahatini maliyon nora 'elos. Koya nanti haw miliyasay to kora 'elos. Ya. Haleluya, 感谢主. Sakapitolon Kawas i, lengkini sa i. Maharateng to ako ko kalalima ako a milangoy. Hatiya ta'angay ko tata'angay sato kora tapelik hiya i. Hato tamiray hananay no tapelik ato pilangoy. Haleluya, 感谢主 Ama aw. Hatini, hato lalalima to pilangoy ako hani. Ama, kalayan. Awaay Ama ko alaala aca. Ano mamangay to a kilang i, hay to, pafelien kako. Todong na Ama ako a milangoy. Hanaw ko Kawas a misa'elif. Haleluya, 感谢主. Harateng ako. Sa kasowal no mako haw i, asa iraay, mitefingay itini kolor ako, kora kilang. Maan ko mitefingay itini sa. Ala, ano kami cepet. Mamangay, caka iseng ko kata'angay ira, caka sepat faciw, kora kakodaw ira. Aya, hatini, mingi. Ya, o maan ko hadama ko hatini ya ini. Harateng ako, wani kana ko nifalah. Ya, haleluya, 感谢主. Asaw ni, ya, aca, mana ko mitefingay kini. Tatiwen ako ni ala, oya kilang, kiya mamangay, wani kana ako nifalah. O mana ko kapot to niya milangoy. Tatatiwen aca, harateng. Sa kahiyaw, haleluya, 感谢主 Ama aw. Nengnengen kako Ama. Asaw ni, ya, saka kilang. Kinatoloay falahen ako kakilang. Saka, sakinasepat i, maharatengay to ako. Misalian to Kawas. Misalian ako ci Yis i, wa ala ta, ano mamangay to a kilang, hay, saka o pafeli ni Yis konian takowanan sa oranan, kinatatiw hananay tako kiya kilang. Sawiyanan to haw i, hato, sanga'ay, kapilangoy ako. Ya, ni'oriyat kako i, neker han ako ko siya, sanga'ay ko lawa ako, mafiya, sanga'ay, sanga'ay, 感谢主. Oya to hiyaw i, hatini Ama i, ta'angay ko nariyan i. Asa maan i, a masawad mako kona kilang i. Samaan sato, nahatiya ama i kakarayan. Awaay ha ama ko ka'eled, simaanay a safarod ako to na kilang itini kamay ako, ko Kawas a misali. Sa kapisali ako a kapitang i, masipingay na kawanan ako kora ka'eled. Tapetan ko ka'eled, asa ko ka'eled kini hani. Tapot to sansiya ko taw nora ka'eled alatek. Koranan fetfet han ita ko kamay ko falodan no kakilang. Fetfet han ita ko kamay ko nifarod. Nga'ay cika sapelaw ko na kilang. Itiya tiya kansiya. O maan ho i, saan ako i, kafoy ko Kawas kini saw takowanan. Harateng ako itiya. Nika ko haw i. Ya. Maharateng kako ama aw. Ano sapi'araw iso to salahafang ako ama i. Kehco to raraw no mako i. Minan sa misepol. Nga, ala han kako tayni palatayse. Ano ko Kawas a misali, kansiya ama. Ano sa ko alaan sa kako i. Ano kay kako. Miakasikay kako. Kafelien kako to kikay. Miakasikay. Hay, ko misali ko Kawas. Itiya haw i, lawe haw i. Ya to haw i. Ya ko ay to patahengay. Cima ko mafana'ay. Awa cifocekot koya patahaw ako. Aya, mana hatini cifocekot hani. Samaan sato. Ya, haleluya, haleluya. Na kami cefit kora patahaw ako tora kacifocekot ako. Cefiten ako, osiyaten ako. Tatahal sanga sa. Kapitangoy ako itiya. Ya, mahatira yo, ama aw. Sini'adaan no kako. Ano papanokayen sa kako i, panokayen kako. Ano haalaan sa ko 'orip ako i. Polong ko raraw ako, kehco ko raraw no mako i. Inen sa misepol, nga ala han kako tayni palatayse. Hananay papisali ko Kawas. Haleluya, kansiya ama aw. Ano haw minokay ko tamina haw i, pafaloco'en ci Lekal haw. Pakayni itini takowanan. Ano ma'araw ira kako i, ano ira kako a panokay. Hananay ako ko pisali to ko Kawas. Tahengalay to. Soka cengaw kora mata ako, samaan matakowan, matapelik kira. Samaan a micengaw, kira kakapit mata. Sa kapinoli ako i, misali to Kawas i. Ira ko rahoni nora tamina i talifay. Nani tini, ato ira ta kangayalan itira, ko raraay ira. Honi tamina pengpeng sa. As, ya ko honi tamina sa. Yani tatiwan ako a kilang. Oranan kasapiwatawata ko. Tahayay kapaka'araw, tafsiw sa kora tamina as. Wa minokay kora tamina a litali takaw. Sa kiharateng, haleluya, kansiya iso. A minokay, minokay. Sa kiharateng ako. Haleluya, kansiya iso, sa kiharateng ako. Sa ko haw i, patikolay kora tamina. Ya, patikol cinira i. Miingay to ta kora pilaod ira. Oya to, yan tatiwan ako a kilang. Watawatan kako i. Ma'araw tira kako. Ma'araw ira kako haw. Macakat to. Kako, macakatay, tali tamina. Cakat kako tali tamina, tansol kako mawaka. Ora to ci Lekal hay, tansol, yani, ya koni a, tiya ako ni mimi to. Masanakay ko mimi, nanom. Ya, roma to ako, fafa'en tira kako tayra i kikampa, palimo. Lekalaw, lekalaw. Yani tatiwan ako a kilang i sawni i, alaen, pacakaten tayni tamina. Hananay ako, o, tatiwa. Hay, amo, ay, kora kilang, o, kilang ko, mana, macakat to tamdaw, hay to. Sanay, as. Ya, harateng ako, ala, anak kora kilang. Oni pafeli no Kawas. Pa'orip ira, pa'orip ako. Han ako a no mi'akasikay sa ko samaanen. Caka ala nora nipatolan ha, macakat to tamdaw. Nga'ay to han sato. Ya, tapi ha, milingo to ko tali kaini no kikampa. Sina, halo cahicah hiyo, hiyo, ay. Awaay ko kakaenen han. Hananay ko. Haw, singay kora Dipong to cecay niyam. Todong no hapatay fana'. Mifana' to salin. Ya, pacahiway kako, ako. Ya, aka ho kakomaen. Ya, ano tangsol sa kiso a komaen i, cika nga'ay, siya Dipong. Ya, mafotil kako i, ay, kacaw. Nitiway kango, sikalisiyo sa, o to kato to rarayo. Mafotil kako, caay sa na Dipong kako nipalal. Malelek a mata ako, palalan nira kako. Ya. Tayra tolo ko toki. Kahatira, sanay, sanay Dipong kako nihimaw. Maraw kora toki a toki to sanciw. Ya, padeng to. Sanga'en to kakaenen ni Kacaw. Nanay ira kora cirka, ira to pawsa. Cirka ira, maan to kako to. Pacakatay to ka Dipong, nga'ayay to, saka, caay to ka, nga'ay to, maherek ko maan ya, kafoti' to. Paroray tisonan, yanay ka Dipong, tas, mana to kini ma, caka nga'ay mafoti'. Sa, kiharateng ako, o hatiniay, sa ka Dipong. Na hatiniay, ama to patay, ma'aloray, macakat i. Tangsol sa mafoti'. 'Aloman sanoyanan sanay awa, sanay ko restoran no Dipong. Hatira ya, harateng kira. Ya nanti lekalaw, panitay ko tamina. Hananay ako, hay, minokay to ko tamina, minokay to ko tamina, sanay kira. Minokay kami hiya. Minokay kami hiya. Tahira i kinsasiw hiya. Ya, aka romakat kiso Kacaw. Fafa'an kiso. Nga'ay ko ako romakat kini saw na hatini. Nga'ay to ka romakat mana. Nga'ay fafa'an. Mana, nga'ay to i, mana minokay asa ko kaysya. Fafa'an kiso nga. Saan. Ta, ira to ko ciwfoce to hama mipakalic takowanan. Ya, fafa', ya, kako hiya, kalic ko ciwfoce. Ya, tayra to i ising. Ya, tayra i ising hiya. Palintokingen to, ya, ciwsiya to. Salafis ko mitatingti. Tolo a romi'ad, pitatingti, apa ta colo, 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 ano kora tingti. Caka tosa a romi'ad kako itira i ising, ira to ci Akonal, 陈金福传道 ko mitintosiya itira tatayra kiwkay. Kacaw, ay, so mikincen han. Ay to. Wa, to kona tira ising, akasikay ako. Mako na akasikay i, patikor ko tira ising. Ya. Harateng i, salan to ka Dipong. Sato kalingad kako tona tamina. Laliw kako a malingad. Ano ira sa ko pakaikoray a tamina na. Lingad sa kako, ato mana tatala kako han. Hananay ka Dipong a somowal. I sowal nira a to ko kaysya, sanay ko sowal no Kacaw. Ta ira ka Dipong, cowa ka hatira ko kaysya. Talaen ko kanga'ay ni Kacaw nga, malingad ko tamiyan, ako a romi'ad, ano 2个礼拜, 2个礼拜, talaen. Kanga'ay, ya harateng ako nga'ay. Ta, kalingad kako tona tamina, ya harateng ako, itiya. Ya to hay, kasaan ko kaysya aw. Ya, na hatiya, nga'ayay ko na hatini. Hay to malingad, ano ising. Ano hatiya te, malingad kita no hatini. Panokayen kako i loma', nga'ay papacem sato, malingad, nga'ay itini ising ko lingad. Sato ma, na minokay to, panokayen kako kanga'ay. Hanay ko hato minokay sato. Hay, papacem i malingad. Adihay to kora safayo to ni patafon no kaysya. Malingad kisiya no, kora safayo mamin i, patingwaan to kaysya haw. Sa, hay. Ya, itini i patat no lalan to, naw ko manay ta safayo, kora safayo ko nimaan, manga'ay to ko hatini, Kawas apa. Manga'ay ko nona safayo, ay, maan. Ay, kaharateng. Sato kakaenen kora safayo, a malingad to yana, ay. Malingad. Sakira sato ko nikalingal tora 1年半. To pinokayay. Ya, han ko nika picincen salikaka. Naka kita to salikaka haw i, aka pitodong hatiniay mako, mararaway a tamdaw. Tadancay ko to'ecil to Kawas, lalimaay ko singko. Salikaka, han no mita, sa'icelen to ko Kawas. Ira to sasetiya no Kawas i, mafana' ako mo cekal paharateng. Paosoyay to. Ano caay ko ay no Kawas, citaay no Kawas i, mako a tireng i, ira ayo a lima itini, ka'ayaw no mita salikaka i, akasikay, sa ko nika pikansiya, itini 'ayaw no Kawas. Liliyaw. Liliyaw to, hatini, liliyaw to, ira to 机会. Ya, o akasikay, ya.